Dwi wrthi'n hau trwyn y llo, a dyma fi'n dechrau edrych ar yr enwe gwahanol sydd yn yr ieithoedd yma i gyd. Ac wrth gwrs, yn Gymraeg, i ni'n cyfeirio at y planhigyn yma fel trwyn y llo, dod o'r planhigyn blodorol ers toad flax, wrth gwrs, achos mae'r blodyn yr un fath o siâp, felly trwyn y llo. A wedyn Bocca di Leone ydy'r Eidaleg, wrth gwrs, sy'n golygu ceg y llew. A mae hwnna rhywbeth tebyg yn Almaeneg, Löwenmaul, fel welwch chi fan hyn. Ond mae Mouflier yn Ffrangeg, rhyw fath o swch neu snout. Mae gyda chi hefyd Boca de Lobo, sy'n golygu um, ceg y blaidd yn Sbeineg, wrth gwrs. Mae gyda chi hefyd yr iaith Slafaidd mae fan hyn, na wedi googlo hwn. Um, Sa'i chi ynganu fe'n iawn, Zaiki neu rhywbeth tebyg, neu Zaichi. Um, nawr mae hwnna'n golygu bwni bach, rhyw fwni bach yn redeg ar hyd yr ardd. A wy'n cofio am blentyn bach, cymdogion yn tynnu pennau'r blodau, gosod nhw ar eu bysedd ac yn creu rhyw sioe bypede allan ohonyn nhw. A chymod, mae'n syndod, yn dweud, fel mae cof rhywun a'r nostalgia yna'n perthyn i blanhigyn penodol. Felly ie, yeah, anhygoel o beth, mae rai fi weid. A wi wrth y modd ar rhain, felly fi'n edrych mlaen i blannu nhw yn yr ardd. Ond os oes enw gwahanol dych chi, rowch wybod yn y sylwadau isod.